Mila Constancia, Froilan Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana Roberto Belen, Dominador Cristeta Antonio Maria, Emerenciana Marcial Trinidad Roberto, Mirihilda Librada Rodencio Reynaldo, Nenita George Torres, Antonio Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo Beatriz Magdaleno Severina, Andres Clara Ernesto Alfonso, Marceliano Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Amado Ramos, Banjo Serrano, Roberto Wang. Simeon Maria, Godofredo Tayag, Getulio Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer Randy Charlie, Fernando Francisco Ignacio, Jomer Carlos, Isidro Maria, Erico Mariano, Rafi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda Luis Corazon Emmanuel, Isidro Maria, Enrico Mariano, Resting Carling Berting, Rosario Mario, Tim Monks, Oscar Alistair Sunrise, Caleb Lorenzo, Nicolas Iluminada, Corazon Presi Gliceria, Andrea Francisco Maria Castro, Julieta Joby Carel and Joan Clelan. Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tess Sita David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalina, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Felix, Virginia, Aurea, Nestor, Ricardo, Bernardo, Roberto, Eduardo, Agustin, Melanio, Diosdado, Elena, Corazon, Lucila, Teresita Mendoza, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Rosendo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Teresita, Saturnina, Charmaine, Edgardo Pantig, Rosie Hinco, Gregorio David, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso Hinco, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Claudia, Gloria Dizon, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Marina, Angel, Victoria, Victoria Roque, Angelina de la Cruz, Marlene Anotado, Florencia Santiago, Mateo, Maria, Isidoro, Segunda, Alfredo, Barbara, Ariel, Castor, Angelito, Lydia, Pablo, Roberto, Valencia, Francisco, Nicolas, Esteria, Aldrin, Nicasio, Santiago Mendoza Senior, Nunelon, Sosimo Mendoza, Virgie Kabugoy, Christopher Malig, Prudencio, Rosa, Rodolfo Gintu, Jolan Yusi, Wilmar, Bonifacia, Encarnacion, Genaro, Maximo, Diosdado, Ramon, Escolastica, Adriano, Lusing, at ding maldang kaladwa king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Kaluguran kung kapatad, ing mabilug a banal a kapulungan, kaybat na ning solemnidad na ning Santisima Trinidad, pagmasusyan taya ngeni ing solemnidad na ning kabanal-banalan a katawan ampon daya ning Ginung Jesus. Tiru na kekatamu ning Ginung Jesus nung makananu tamung samba. Tiru na kekatamu nung makananu tang pasalamat king Ibpa, kapamilatan na ning pamagmasusi tamu king banal a misa, kapamilatan na ning pamakirake tamu king katawan at daya na. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, sisyan tala ngeni ring kekatamung kasalanan, king makuid a pinandit ning katahimikan, aduan tamu ing kapatawaran na ning Ginu, potang e tala ginalang ing kayang katawan, e taya ginalang ing banal a misa, at e tamu ginalang ing banal a kapulungan a kayang katawan. Ginung Jesus, ikang mitatalakad kekami king bayung bie, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, ikang mamatawad karing kasalanan mi, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing papakan kekami king katawan ampon daya mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, yuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king kapamilatan na ning makapagmulalang sakramento, likuan me kekami iting palatandanan ning kekang pamailasa. Pagparalam pu mi keka, ipagkalam mu sa ing apakamalan mi la't galangan ding misteryo ning katawan ampon daya mu, ban keta damdaman ming parati king sarili mi ing bubungan ning kekang kaligtasan. Ikang mabibie ampon magari kambe ning Ibpa, king kamitungan ning Banal a Espiritu, Dios, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Inyang i Moises, minta ya karing tau at selita na ngan karela ing sablang yuyutus na't ipatupad ning Ginu. Ila ngan ngarang mekibat king metung mu waring siwala. Tuparan mi la ngan ding sablang kautusan a pepabal ning Ginu. I Moises binili no ngan king metung a kasulatan ding kautusan ning Ginu. At itang kabukasan abak a maranun, telakad ne king balidbid ning bunduk ing metung a altar, ampon ding 12 a sias a batu para karing 12 tribu ning Israel. Kaybat tilduan no ring mapilan a kayanakan a lalaki, ban midaun ain a durulukan, at makamate layun miyaun karing biserung toru, bilang ain a pisulu-suluan arapan ning Ginu. Ing kapit na karing daya, kinua nang Moises, at binili na karing mangaragul a lulanan. Ing mitagan kapit na, pisik na king babo ning altar. Kinua ne ing libru ning kasunduan at binasa neng masikan karing tau. At ding tau mekibat la. Ing sablang sinabi ning Ginu, tuparan mi ngan at daptan. Kaybat kinua neng Moises ing daya karing lulanan at pisikanan no karin ding tau. Kabang nganang sasabi, iti ya ing daya a pekatanda ning kasunduan at tinatag ning Ginu, kambe yu agpang king masasabi kareting sablang tuntunan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Minum ku kaniting kalis ning kaligtasan, at maus ku king lagyu na ning Ginu. Ikanta taya pu. Minum ku kaniting kalis ning kaligtasan, at maus ku king lagyu na ning Ginu. at maus ku king lagyu na ning Ginu. Nanu ing ayablas ku king Ginu para king sablang mayap a depatan na kanaku? Idaun ke ing kalis ning kaligtasan, at maus ku king lagyu ning Ginu. Minum ku kaniting kalis ning kaligtasan, at maus ku king lagyu na ning Ginu. Tutung mal king panimanman ning Ginu ing kamatayan da ring keyang banal. Ginu, tune pin talasuyu mu ku, alipan mu ku, uling ing ima ku alipan mya naman. Kalagan mu ku karing gapus ku. Minum ku kaniting kalis ning kaligtasan, at maus ku king lagyu na ning Ginu. Keka idaun ke ing sakripisyu ning kapasalamatan. Maus ku king lagyu mu, O Ginu. Ding penata ku king Ginu, tuparan ku la king arapan ning keyang balen. Itamu ngan pu. Minum ku kaniting kalis ning kaligtasan, at maus ku king lagyu na ning Ginu. Minum ku kaniting kalis ning kaligtasan, at maus ku king lagyu na ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, dapot ngeni dinatang ne i Kristo, antimong matas a pari, a magdala kareng kanuanan na a mipangakung datang king bayung panaun. Ing tordang luluban at pisusuyuan, lalu yang maula, lalu yang banal, uling e ya toldang gewa da ring tau. Ngana wari, e ya kabilang kareng lelangan keti king yatu. At king pamaglub na king tordang iti, melaus ya, minsan mu at magkayu ya parang kapilan man, king kilub ning kabanal-banalan a lugal. E ra daya ring kambing o biserung toru ing daralan nang linub at dinaun anting sakripisyu, nune ing sariling daya na. Makanyan na pekiabutan ing alang anggang pangayabus da ring tau. Ing daya na ring ding kambing at ding toru, ampo ing abu na ning dilukan a dumalagang baka, pipisik da't budbudburan karing taung tuturi nang midungisan ning batas, at agpamurin king batas, malilinis la katawan king sablang dungis a iti. Nung ing seseremonyang a iti, Anti kanyan, ing apalyari na, maygit e pala kaniti ing apalyari na ning daya nang Kristo, a midaun king sarili na antimong alang dungis a sakripisyu ning king Dios, king kapamilatan ning alang anggang Espiritu. Ing daya na makalinis kareng pusu tamu't kaisipan, kareng sablang dapat alang bubunga nune ing kamatayan, at papalyarian na kekatamung matapang makisuyu king Dios a mabie. Antimong talapamilatan, magdala yang metung a bayung kasunduan, ban detang tau inaus ne ning Dios, tanggapan da na ing alang anggang kanuanan a pengaku ning Dios. Ing keyang kamatayan, ikua nang kinuan iting sisuan a mamilatan kareng tau at king Dios, a pepasari da king karelang kasalanan, kanitang makasakup la pa king minunang kasunduan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing mabie tinape, tinipa ibat banua, ngana ning Ginu, ing ninumang mangan kaniti, mie ya kapilanman. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King mumuna nang aldo ning tinape alang lebadura, aldo ning pamiyain king Kordero ning Paskua, ding alagad na kitang da kang Jesus, nukarin mu ke buring munta ban ipagsadya ra kang papipanganan para king Paskua? Inya tiburan no ring adua karing keyang alagad, ngana karela, Munta kayu king syudad at karin atagmuan ye ing metung a lalaking magdalang metung a bangang danum. Tukian ye, at sabian yu king makibandi king bale salang yana, ing maestro pakutang na, nu ya karin ing komedor a malyaring pipanganan ku king Paskua kasulu ding alagad ku? At ituru ne kekayu king babo ing maragul a kuartung pipanganan makaayus at makasadya. Karin kayu magsadya para kekatamu. Ding alagad linakad la papunta king syudad, at disnan de ing sabla-sabla antimo ing sinabi na karelang Jesus, at sidya ra karin ing pamisulu-sulu king Paskua. Kabang mamangan la, i Jesus kinangwa yang tinape, kaybat nang gingkas ing kapasalamatan, pirasu ne, at binye ne karela ngan at ngana, Tanggapan ye iti ikongan, iti ya ing kanakung katawan. Kaybat kinua neng Jesus ing kalis, pepasalamat ya, binye ne karela, at mininum la ngan kaniti at ngana karela, Iti ing kanakung daya, ing daya ning bayung kasunduan, a mibubu para karing dakal. King katutuan sasabian ku kekayu, E na ku minum alak pasibayu angga king aldo a inuman ku ing bayung alak king kayarian na ning Dios." Kaybat dang migkantang metung a himno, menulakan lang papunta king bunduk ding Olibo. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kaniti pu, kalupa na pu ning sinabi ku nandin, kaniti pung misa tamung pang Domingo, pagmasusyan taya ing solemnidad ning kabanal-banalan a katawan ampon daya ning Ginu tamung Jesucristo, a mipagmasusyan king kekatamung mabilug a banal a kapulungan, inya pung ka-13 siglo anggang ka-14 a siglo, a nung nukarin mipagmasusyan ya king mabilug a yatu. At parangalan tamu pu ngeni king ing Ginu, ya mismu ing tinape at alak king banal a misa. Ala tang aliwang sasamban karing gagawan tamu, agyang ding imahen na ren, agyang ding imahen na ren, agyang ing krus a dutung a ini, e taya sasamban. Ngaus tamu pu pupugayan, be-venerate. Pero ala tamu pung aliwang sasamban king banal a misa at king pangakatoliko tamu, nune kabud ing tinape at ing alak a mekonsagra king banal a misa. Inya pin pu potang magprosesyun tamu pu, magprosesyun ya pu ing Santisimo Sacramento, makasiklod tamu ngan. Potang duduku kaming pari, kayari nang mekonsagra, e ya mu pu pamaggalang ita, nune pamanyamba ya. Inya pin pu ing banal a misa, metung yang kapanyamban. E ya mu metung a pamanalangin, nune daratang tamu keti ban samba tamu king Ginu tamung Jesucristo. Pero nanu yang klasing aske na ning pamanyamba ing papakit na kekatamung sukat tamung gawan king banal a misa? E ku pu balu nung kareni pung medyu mikidad na pu keni, nung aranasan yu pu ing manyaklu. Ne pu, manyaklu. E ku pu balu karing matuang bale pu ngeni, mekad e da la pu leko retang karelang ausan a bomba. Aliwa pu itang bombang mamakbung, ne pu, nune itang bombang danum, giripu. Kekami pu, milako ne ketang lote, pero kanita e de buring lako, uli na mu ning merinat ne ing danum, inya pin pu timbunan da ne. Masaya kami pung manyaklu kanita agyang mapagal. Masaya kami pung manyaklu, lalung-lalu na ing aabangan mi, ita pung abak a maranun, memalaya ing bomba. Nanung gawan mu? Kumakapa mung metung a basung danum, o kaya pu metung a tabung danum, tugtugan me pa ketang babo. At kaybat ing bomba, pambilisan meng bomban, banta sisiguk ya, ngara pung makanyan, ne? Ban kanita, aldukan na itang danum, at kanita ipalwal na ing danum. Makatanga la pu reng anak, ngara. E da na pu balu ing bomba. Kaybat na nita pota pung mamipi ya i mamu, alang patugut, potang sinabi nang sopan mu kaming mamipi, anang apu mu, e na buring sabian mangusut kang malan. E na buring sabian manyabun kang malan. Ing buri nang sabian, pamomba mu ku. Inya itang patingapun, sasake ka ketang bomba, alang patugut. Pero, masaya. Mapagal, masaya. Aranasan yu pu siguru reta pung ginamit planchang diuling. Diyos ko, ne pu, disnan ku pu ita nyang anak ku. Talagang kabit de pu ing uling king plancha. At ban kanita balu mu nung mapali neng mapali, e metambing titiltil king malan, pota bigla yang masilab. Nukarin mepakabit? Bulung saging. Potang itang bulung saging, kinintab ne, pwede ne ing planchang diuling. Pero, asabi tamu pu kanita, Masakit ing bie. E pu makanyan? O ngeni pu, ing plantsa, saksak mu ne mu, tsaka mu ne durut e. Neng kai, deng giripu ngeni, bukla mu ne ing giripu mu, atin nang tutulu e. E na ka kailangang mamuat timba. Pero pansinan yu pu, aku asabi ku pu kanita, masakit at mabayat ing bie. Mas mayan na ing bie ngeni. Pero ing apansinan ku, nung kapilan mas mayan ing bie, mas dakal la ring reklamador. Apansinan yu pu? Ding matua pung atyu keti, balu yu naman masakit ing bie kanita. Pero ita pung ekspresyon da ring matua, kaybat dang memalis keng dalan, kaybat dang miglutu, kaybat dang pegalan ing sarili da king kilwal, potang lukluk la, saldak ding buldit da king bangku, "Ay, salamat king Dios," ngana. Pero ring anak ngeni, e la mekapagpayung, lungub la king bale, lukluk la, nasabian da, "Ay, kapale! Ay, kapagal!" Nung kapilan mas meyan ing bie, mas dakal la ding reklamador. Kaluguran kung kapatad, ing solemnidad ning katawan at daya nang Kristo, paintindi ne kekatamu nung bakit sisimba tamu. Ing solemnidad ning katawan at daya nang Kristo, paintindi na kekatamu bakit kailangan mung simba deng Domingo, o bakit kailangan mung munta king pisamban, nanu ing sangkan ot mag-serve ka king pisamban, o bat sisimba ka. Dakal pu kasi kekatamu, bala tamu, sisimba tamu. Bakit? Uling atin tang aduan. Inya pin pota pung neng kai, kaybat na pu ning panalangin, potang lukluk tamu pu para king pamamasa, ala na kang aliwang inisip, nune itang teya mu king wedding. Nya neng kai kalukluk yung mikumari, "Mars, nang linwal. Kalwat ning homily nang among, maglutu ku pa." What is the Eucharist? Bakit sisimba tamu? Uling utang a lub na ning Apung Ginu? Ala yang utang a lub ing Apung Ginu kekatamu. Agyang e ka makiabe keng pisamban, agyang e ka mag-serve keng pisamban, agyang e ka simba, e ya mabawas ing kadiosan na ning Apung Ginu. Pero bakit ing buri na ning Dios mitipun tamu neng Domingo? O bakit buri na ning Dios mitipun tamu ban samba? Bakit? Ban kanita bendisyunan na katamu. At ing pamamendisyun na ning Dios kekatamu, ing klasi na ning pamanyamba, nanu, yapin ing ituru na katamu king sumangid ding e gana-ganang daralanan tamu king bie, biasa kang pasalamat king Dios. Atyu ka keti, e da mu uli ring kayadwanan mu. Atyu ka keti, e uling maka-schedule ka mu. Atyu ka keti, e uling atin ka mung anyaran. Atyu ka keti, uling feel mu mung bisang simba. Atyu ka keti, uling tuturu na ka ning Apung Ginu nung makananung pasalamat. Uling taung alang pasalamat, ala yang sulungan king bie na. Ulitan ku pu ita. Ing taung e biasang pasalamat, ala yang sulungan king bie na. Inya pin pu apansinan yu pu, pota pung ausan taya pu ing banal a misa, nanu pung aus tamu? Eukaristia. Ing aus pung Eukaristia, menibatan ya pu king amanung Griego. Eucharist, Eukaristia, ing buri nang sabian kapasalamatan. Inya pin pu nyang kuanan ne ning Ginu, bayu ya mailasa at mate, kinua ne ing tinape. Pepasalamat ya king Dios. Pirasu ne, binie ne karing kayang alagad. At nanu sinabi na? "Oyni ing katawan ko," ngana. E na sinabing, "Oyni ing simbulu na ning katawan ko." Ali, Ing sasabian na ning Ginu, "Oyni ing kanakung katawan." Nanu pang questionan tamu karin? Ing sasabian na ing katawan na yapin ing tinape. E na sinabing, "Oyni ing simbulu na ning daya ku." Aliwa, ing sasabian na, "Oyni ing kalis ning kanakung daya." Pero lawen ye pu ing Ginu, bayu ya mailasa, agyu na pang pepasalamat king Ibpa. Uling tandanan yu pu, makananu man kasakit ing bie, ating sangkan, ban kanita mabiasa kang pasalamat. Kasi pu ding e biasang pasalamat, apin ding taung alang utang a lub. Ding taung e biasang pasalamat, detang taung alang pakialam king yatu. Inya pin pu ngaku, kareng pung estudyante. O bakit pu ding estudyante, ating karela talagang magaral lang masalese? Bakit? Uling bisa la mung mika-honor? Uling bisa la mung misabitanan king stage? Uling bisa la mung ma-recognize? Ali. Magaral kang masalese, uling sobra ing kapasalamatan mu karing e gana-ganang sakripisyu, karing e gana-ganang efforts da ring kekang pengari. Inya pin pu tandanan tamu, ing kapasalamatan metung yang mindset, metung yang spirituality, ing kapasalamatan metung yang disposition. Potang ing tau biasa yang pasalamat, balu neng sulungan ing kayang pamibiebie. Aganaka ke pu ing istorya na pung Mother Teresa. Minsan pu, ing reyna na ning Inglaterra, disnan ne nung nukarin ya pu mag-apostolate i Mother Teresa. I Mother Teresa pu disnan ne, maglinis ya pung suka. Suka da ring sesesen nang anak, suka da ring e gana-ganang masakit a sesesen na, dinat da ring e gana-ganang sesesen na. Sabi na pu ning reyna na ning Inglaterra, ngana, "Balu mu, sister, agyang denan mu kung milyun-milyun, e ku gawan ing gagawan mu," ngana. "Agyang denan mu kung milyun-milyun, e ku maglinis takla, e ku maglinis suka." Mekibat ya pu i Mother Teresa, ngana king reyna, "Agyang yaku pu, agyang denan yu ku pung milyun-milyun, e ku naman gawan ing gagawan ku ngeni. Gagawan ku ini, uli na ning maragul kung kapasalamatan king lugud na ning Apung Ginu kanaku." Kaluguran kung kapatad, ala yang utang ing Apung Ginu kekatamu. Ala yang utang. Nung siya magsilbi ka king pisamban at pautang a lub mu king Dios, mako na ka. Nung magsilbi ka king pisamban, pautang a lub mu king Apung Ginu ing suyu mu, tandanan mu. Pati ing kekang pamanyuyu at ing kekang bie, ikang ating utang king Apung Ginu. Bakit susuyu ka? Bakit atyu ka keti? E uli na sana ning nanu, nune uling pasalamatan me ing Dios karing e gana-ganang ganaka na, karing e gana-ganang grasya na keka. At ing metung diling kapasalamatan a buri na, yapin itang tanggapan me ing kayang katawan at daya king misa. Ding taung biasang tanggap king katawan at daya na king misa, ding taung agyang pang balu dang atin lang gagawan, dedenan deng puang ing banal a misa, ila ring taung biasang pasalamat. Tandanan yu pu, ala yang utang a lub ing Dios kekatamu. Atyu tamu keti, uling itamung ating utang a lub kaya, at buri na biasa tamung pasalamat. Makananu tang pasalamat? Yapin itang tanggap tamu king katawan at daya na. Inya pin, kareng pung mag-online. At apin ini, ne? Ining online, ne? O, kareng pung mag-online, ne po? Nung agyu yu pu simba, simba kayu. E yu dadailan ing matamad kayu. Ngaku pin pu kekayu, ne pu, ngaku pin pu kekayu, akakit me ing misa, ala na ka mangaliwang dailan, e na ka man masakit, e na ka man manalagang masakit, ala namang maragul a sangkan, buri mu mu mag-online ka. Bakit? O kasi king online, convenient e. Bakit? Lukluk ka mu, kabang magmisa i Father, sangkap kang kape, pakape-kape ka, kaya maka-shorts ka mu. O. Pero, akakit me ing katawan nang Kristo keng TV, pero e me tinggap. Tandanan yu pu ita. Akakit me ing katawan nang Kristo keng TV, pero e me tinggap. Inya, mimingat kayu pu, nung e na kayu man matua, nung e na kayu man masakit at maniese karing masakit, pota datang ing panaun, mate kayu, akit yu king arap i San Pedro, o ngana, "San Pedro, pwede mu na kung paluban?" Ay, ing banua pakit ke mu keka keng TV. O yan, akakit me ing banua, o, angga ka keng TV, ne pu? Sana man lang, kabang atyu tamung mag-online tamu, ala ta namang sangkan, sana, atin lulwal a gamat keng TV, ne pu? Pota pung komunyon, lumwal ya itang gamat keng TV, ing katawan nang Kristo. Sana ating makanta, makatakut naman ita, ne pu? Atin lulwal gamat keng TV, ne? Nya, tandanan yu pu. Sasabian mi pung pane kekayu. Ding e gana-gana pung makarate, ding e gana-gana pung masakit, ding e gana-gana pung matua, ding bedridden, ampo ring manalaga karing masakit. Sabian yu pu keng parokya, nung bisa kayu pung magkomunyon, atyu la pu reng EMDC keni, denan mi la pung assignment, atin la pung pasubuanan masakit, nung e ko talaga misimba, mag-online kayu. Pero, nung e na ko man matua, e ka masakit, e ka manalagang masakit, ay Ginu ko, munta ka keng pisamban, uling ing online will never be a substitute for the receiving of the body and blood of Christ. Inya kaluguran kung kapatad, ing misa, nanu ya? Kapasalamatan. Ding taung sisimba, aliwa mu ring taung manyad. Nune yapin ding taung biasang pasalamat. Nung e ka biasang pasalamat, ala kang utang a lub king Apung Ginu. At nung ala kang utang a lub king Apung Ginu, sarili mu ing balat mu. Katataulian pu, ulitan ku pu ini. Minsan pu makabuisit, potang ing metung a tau, ing metung a pengari, kutnan me, potang maikit me ing anak a lalaki, tahimik ya, mekipangan ka. Panamdaman mu kasi, ikang pari, na ining anak a ini, malyari yang magpari. Ne pu? Ing padala da kasi seminaryo, retang malikut, ne pu? Detang black sheep keng pamilya, pota sabian mung, ay, pwede ya pu ing anak yung magpari, te ya pu palub seminaryo. Ay, among, sige pu, dala yu ne pu, sakit ya mu ring buntuk, ngara pu ring pengari, ne pu? Pero neng kayi naman, potang pogi ya, pute de buring pamye, ne pu? Na neng kayi sabian da, sabian mi, among, ay, sabian mi, "Ma, te me papagparian ing anak mu?" "Among, sayang ya pu." "Bakit naman?" "Pogi ya pu e." Makabuisit ita. Bakit, matsura kami? Matsura kami pu? Ot potang papagparian mi la ring anak yu, sabian yu, "Sayang ya pu, pogi ya pu kasi." Balamu mu ring migpari, matsura la, ne pu? Pansinan yu pu ita. Dungkutnan yu ku pu. O bakit migpari ku? Simple mu pu ing pakibat ku kekayu. Ing kanakung asbuk, e na agyung iyagkas ing kapasalamatan ku king Apung Ginu karing e gana-ganang grasya, karing e gana-ganang utang ku kaya, king e gana-ganang ganaka na karing kaluguran ku. Inya uling e na agyung ipasyag ning kanakung asbuk, ing bie ku, ya mung agyu kung ibie anting kapasalamatan. Always remember, Ala yang utang a lub ing Apung Ginu kekatamu. Itamu ing dapat pasalamat. Inya pin mumunta tamu king banal a misa, tatanggapan taya ing katawan at daya nang Kristo, uling ning pekamaragul diling sangkan, uling tuturu na katamu ning Dios nung makananung sumangid ding masakit, biasa tamung pasalamat. Amen. Pasyag taya pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, dinalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Tiru na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo, nung makananu tamung pasalamat king Dios karing eganaganang grasyang pagkalam na. Inya pin binie ne kekatamu ing sakramento ning katawan at daya na, ing pekamatas diling kapasalamatan tamung Kristiano. Inya nga tamung manalangin karing balang kayadwanan. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king banal a kapulungan, ing balayan ning Dios, ban ing kapagmasusyan king Eukaristia, makisanmetung na katamung migit pang matalik king Ginu tang Jesucristo, at papanatilian na katamung sumulung king keyang wangis, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king yatu a nuna ta mabibie, ban manibatan king aslag ning aldo, angga na king kayalbug na, ing banal a sakripisyu midaun ya king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang Kristiano, ban ing matapang a pamagmasusi king Eukaristia, pagkaluban na katamung sikan nang sumuyu king yatung iti, kapamilatan ning pamangwan la ta kaniting alang patan at susulung king pamaging yatu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng Kristianong melili king dalan papunta king pisamban, ban atalastas da king nung alayu ing Eukaristia, e la malyaring mabibie anting Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king komunidad ning kekatamung parokya, ban itamu ngan sumulung tamu king pamiehulaga at lugud king banal a Eukaristia, ban kapilan man e ta dumayu kaniti, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ginung Jesucristo, e la sapat ding amanu na ning kapasalamatan, ban apasalamatan da ka karing eganaganang grasyang pigkalam mu, lalung-lalu na ing sakripisyu mu king krus. Inya binie me kekaming banal a misa, ban ing pamibie-bie mi maging yang metung a kapasalamatan a makayagum king kekang sakripisyu. Saupan mu kaming midinan kagalangan king kekang katawan at daya, kekaba na ning bie mi, iti ngan aduan mi keka, O Jesus, kapamilatan na ning kekang pamibie-bie, kagum ning Banal a Espiritu manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, malugud mu lang ipagkalub king kekang banal a kapulungan ding kalam ning kamitungan at kapayapan a lalarawan na niting sakripisyung daraun mi, iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat ampon makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit at numan karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, king kapamilatan nang Kristong Anak mu. Inyang kasulu no king tauling apunan ding keyang alagad, tinatag ne para kapilan man ing metung a makakabus a kapigaganaka linggil king kamatayan na. Dinaun ne keka ing sarili na anting korderong malinis at matampang ain ning ganap a kapurian keka. Pabanalan mo ring kekang talasuyu king pangasese ra kaniti mu ring banal a misteryo, ban ding sablang tau king mabilug a yatu, miaslagan la king metung a kasalpantayanan at bukluran no ning metung mung lugud. Uli nita, dururup kami king dulang niting makapagmulalang sakramento, ban king pangataglusan mi king yubu ning grasya mu, miwangis kami king maligayang aske mu. Inya sa ding atyu banua at atyu keti king yatu, misasan metung lang sasamba at daralit bayung sunis keka, at ikami kambe ding sablang tapok ding anghel, kukulisak kaming mipnung tula, at alang tuknang ngamingan pung pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli na nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, o Ibpa, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, o Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi mapamakalulung Ibpa ing kamatayan at ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ding apostol at ding sablang banal, i Santiago, a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, Ibpa mayupaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang dangal at ligaya keka mangga man king alang angga. Mipnung kapasalamatan king pamangabus na ning Ginu tamung Jesucristo, maus tamu king Ibpa. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, pansinan ming kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu mikakapatad tangan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Ginu tamung Jesucristo, ing kayang katawan a sasamban tamu kaniting banal a kapagmasusyan, ya ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamung tatanggap kaya kaniting banal a pamitipun. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagkalam mu sa kekaming kamtan mi ing alang anggang tula king kekang arapan, ampat iti ya nang patilip makapauna king pamananggap mi keti king yatu king kakamal-kamalan mung katawan at daya. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kaniti pung kekatamung pamupus, yapin pu ing bendisyun ning Santisimo Sakramento, mikaprosisyun tamu pu king kilub na ning pisamban, kaba pung ding sabla makasiklaud la. Siklaud tamu pu. O salutaris hostia, Pacelli pandis hostium, pelea premunt hostilia, daromur per auxilium, uni trinoque Domino, sit sempiterna gloria, qui vitam sine termino nobis donet in patria. Amen. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti na ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo ning altar. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus ngeni at kapilan man. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Panalangin kang Kristong Banal a Pari. O Ginu ming Jesucristo, alang anggang matas a pari, king binyag dekayanan mu kami king kekang pangapari, king kekang misyun ban pabanalan ing sablang lelangan, king kekang ganap a kapamilatan, king banal a Dios at king taung makasalanan, kapamilatan ning kekang kamatayan king krus. Makasiklaud kami king arapan ning banal mung katawan at daya, turuanan mu kami at iyubug pang lalu king pangapari mu, makapasno karing mangailangan at magpasikan karing mangaina pilubluban at katawan, ban ayampang mi ing bie mi anting kalugud-lugud a daun keka. Pabanalan mu la naman ding sabla mung pari, papanatilian mu la king pangaku rang kalukan, kalinisan at kapamintuan, papanatilian mu lang kawangis mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Panalangin kang Kristong mayap a Ari. O Ginu ming Jesucristo, Ari ning meto sikluban, king binyag dekayanan mu kami king kekang pangaari, king kekang misyun e ban sumuyu nune sumuyu, king kekang misyun e ban pasuyu nune ban sumuyu karing pakakalulu. Kalupa ning pamakiramdam at pamagpakabsi mu karing danupan at pamanulu at pamangawul karing ating kapanamdaman. Makasiklaud kami king arapan ning banal mung katawan at daya. Turuanan mu kami at iyubug pang lalu king kekang kapakumbaban at malasakit kekami, lalung-lalu na karing maina at mililele, karing pagarian ning bisyu at kasalanan, karing tinabang a lub king kekang balayan. Pabanalan mu la naman ding talasuyu mi, king larangan ning pamangobyernu, idake da sana ing kayamanan at pibandianan ning yatu, ating makapasubaling panimanman karing pakakalulu at milelele. ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus ngeni at kapilan man. Panalangin kang Kristong propeta ning katuliran. O Ginu ming Jesucristo, Amanu ning Dios a mikatawan tau, king binyag dekayanan mu kami king kekang pangaprofeta, king kekang misyun ban ipanaral ing mayap a balita ning panyatang ning pamagari na ning Dios, king kekang pamanatad tula karing pakakalulu, katimawan karing bihag, panimanman karing bulag at kanwanan karing mayalipit, makasiklaud kami king arapan ning banal mung katawan at daya. Turuanan mu kami at iubug pang lalu king kekang tepangan at sikanan, ban labanan at supilan ing sarili ming kapagmalabisan at katakawan pati na ing karing aliwa. Ituru mu keng manusig karing banal a turu at kausukan ning banal mung kapulungan para king kakayap da ring sabla. King pamananggap mi king kekang banal a katawan at daya, lalu ra ka sanang akawangis kabang abe-abe kami ngang maglakbe, angga na potang tangalan mi ing lupa mu king kawakasan, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Elementum sensum. Genitori, genitoque, laus et jubilatio, salus, honor, virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Panem de caelo praestitisti eis. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribueque sumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Ding dibinung kapurian. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Banal a Espiritu, ing Paraklito. Mipuri ing Banal a Espiritu, ing Paraklito. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua ampon katawan. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua ampon katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria Virgen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria Virgen ampon Indu. Mipuri i San Jose ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri i San Jose ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Talakad tamu pu. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo, et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ipanalangin mu kami, O banal a Indu ning Dios, bang ming pangaintuliran ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Kaluguran kung kapatad, ume na kayu king kapayapan, paligayan ye ing Ginu karing bie yu. Salamat king Dios.